Iqhubeke ilist, kuthiwe spirit of laziness. Kwele list kayivezayo umntu uchola iwashing yakhe ke apha. Awuthi xa ufunda le list uqonda uba ewe ithetha nobani bani. Ithe umntu uchola iwashing yakhe apha. Once ufunda uqonda uba ndim loya nkosi. Ama-laziness, okay, uyayi-reinforce i-laziness uba ayifuni. Okay, ndiyayichola loo washing. Self-deception, ndiyayichola naleyo uba ke sendityhutyhe ndatyhutyha, ndisive ngokwam. Impatience, ne-impatience ndiyayichola kuba mhlawumbi I could not wait for you to act on my behalf. Ndavele ndazithathela ii-shortcut zam, ndayowenza into endizenzayo, ndayohlamba iitasi zootamkhulu, ndenza isinyophothi sento. I own it nalena, I own up to, I'm coming clean now. I'm coming clean now, Lord. Ndiyayazi le. Qhubeke ke, pride, Leviathan, king of the children of pride, ugliness, self-hate, irritation. Uyawuphoza ufunde ke. Enye into endiye ndayiowuna apha uba ke hayi yeyam le, fear of snakes. Andiyazi, ndine-fear yokubona inyoka ndingayilindelanga. Mandiyibone ndiseza, ingathi gqi seyikufitshane sendingazi uba ndithini. Ndayithandazela loo nto, ndathi mayimke kum iphele. Lavele lemka elaa xhala nokwakoyika ukothuswa yinyoka endaweni. Qonda uba ibisispirit le nto kanti all along. Azitsho ke, fear of insects, phobias, fear of earthquake, of tontoni, azichaze zonke, fear of loss of salvation, fear of judgment, fear of purgatory, fear of hell. Rage, temper, contention, vengeance. Ndiqonda uba hayi ndicholile iwashing yam apha, Yesu. Masiye.